Thov koj zam lub txim pub rau kuv koj txiv, vim yog hais tias lub sij hawm ntawd kuv tsis paub xaiv txoj hau kev twg lawm, kuv niam wb thiaj li tau hais cov lus ntawd, kuv niam thiaj li tau tso xov rau koj txiv lawm. Koj thiaj tuaj yuav kuv xwb qhov tiag. Rhaj Meej wb yeej sib hlub los ntev heev lawm. Thov koj zam lub txim pub kuv, txawm hais tias tus me nyuam no tsis yog koj tus los, thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Lwm hnub yog nws laus, nws yeej yuav tsum hlub koj xwb, kuv yuav tsum qhia hais tias koj yog nws txiv xwb. Thov koj zam txim pub rau kuv nawb koj txiv. Kuv tus txiv, kuv kuj tsis paub hais tias hauv nws lub siab nws xav li cas, tab sis nws tau teb rau kuv hais tias tsis ua li cas, vim yog hais tias kuv tsis paub txog hais tias nws twb muaj nws ib lub pham li cas lawm. Nws hais rau kuv hais tias txawm hais tias tus me nyuam ntawd tsis yog nws tus los nws yuav hlub kuv. Koj niam, kav liam tsis txhob hais lawm. Yog hais tias yuav muab hais ntshe yuav tsis paub tag li. Es tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, wb mus tsev. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb tau los tsev, tab sis kuv tsis paub hais tias hauv nws lub siab yeej xav li cas rau kuv lawm, los yog nws yuav muaj lub pham ua phem li cas. Wb los txog tsev, kuv tus txiv nws tsis coj li qub li lawm, nws coj txawv deb heev li lawm. Koj txiv, ua cas tsis pom koj mus nrog niam thiab txiv peb mus ua teb li lawm, tsuas yog pom koj niaj hnub ua hluas ntxiag mus ua si rau ub rau no xwb, yog ua cas tiag rau koj lawm? Haj, tsis txhob los hais kuv, yog hais tias kuv tseem tso koj nrog niam thiab txiv peb nyob no ces twb yog zoo heev lawm mas. Tsis txhob los hais kuv, kuv rhuav koj dhau. Vim li cas kuv thiaj yuav hais tsis tau ib los li cas rau koj, koj txiv? Koj twb yog kuv tus txiv ne, koj puas paub hais tias wb lub neej ib pib nws tsis yog ua si na? Tsis txhob ua dog ua dig, koj tsis los nrog kuv mus ua noj haus lub neej thiab cov cuj luag. Haj, yog koj paub li ko ua cas koj tseem los yuav kuv thiab? Koj txiv, kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav los yuav koj, tab sis vim yog hais tias kuv tsis paub li cas li lawm. Yog kuv paub hais tias koj tsis hlub kuv li no, txawm hais tias thaum ntawd kuv txiv lawv yuav muab kuv tua los ntshe kuv xub rau lawv tua kuv pov tseg. Kuv tus txiv nws yeej ua tau yam txawv kawg nkaus thiab yam deb heev rau kuv lawm. Ho ntawm kuv tus qub hluas nraug Tshaj Meej ces nws twb mus muaj dua poj niam mus yuav dua lwm tus los ua lub neej, nkawd ces yeej sib hlub heev li lawm. Ho ntawm kuv tus txiv wb ces nws tsuas yog niaj hnub mus ua hluas, ua dog ua dig, tsis los ua noj haus. Wb ces sib ceg ua hnub ua hmo lawm xwb, tsis muaj qhov yuav zoo li lawm. Thaum kuv yug tau kuv tus me nyuam kuv nyob nruab hlis los kuv tus txiv yeej tsis pab kuv li. Kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev los nws yeej tsis pab, kuv tej khaub ncaws los nws yeej tsis ntxhua, yeej tsis ua zaub mov rau kuv tus me nyuam noj li. Kuv yug tau kuv tus me nyuam yog ib tug me nyuam tub, nws ntxim hlub heev li. Tab sis ua cas kuv tus txiv nws ho li tsis hlub kuv li lawm. Kuv tus txiv tsuas yog mus ua hluas tas li lawm xwb. Kuv hais los nws yeej tsis yuav li. Thaum ntawd wb tau los sib hais wb sib ceg heev. Kuv tus txiv tau qhia txhua tsav txhua yam ntawm kuv tag rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd no. Nkawd los kuj ntxub kuv heev lawm, nkawd kuj tsis xav cia kuv ua nkawd ib tug nyab li. Nkawd kom ua phem zuj zus rau kuv, ho kuv tus txiv los yeej ua phem, lawv ua phem tshaj plaws rau kuv li. Thaum kuv nyob nruab hlis, ces kuv yeej tsis tau noj ib tug qaib, tsuas yog noj mov ntxuag kua muag xwb. Lub neej tu siab tshaj plaws. Kuv hais kuv tus txiv hais tias, Koob, koj tsis txhob mus yos yos lawm mas, Me ab, wb tseem nyob ntsuj hli, los saib wb, los tu wb los mas, koj puas paub hais tias yog koj tsis tu kuv leej twg yuav tu na? Haj, niag poj niam liam li koj, niag poj niam qias li koj, leej twg thiaj yuav tu, leej twg thiaj yuav saib na? Koj kuj mus hais kom koj tus nraug tuaj saib koj mos, tuaj tu koj mos, tus me nyuam ko tsis yog kuv tu. Kuv ntsia tus me nyuam ko xwb ces kuv ces qias dhau li os, tseem yuav los mus ntxhua nej tej khaub ncaws dab tsi na. Yog kuv roj kuv nrhav no, txawm koj tsis hais los kuv yeej yuav tu, tab sis twb tsis yog kuv roj kuv nrhav, kuv yuav ua cas tu na? Qhov kuv tseem tso koj nyob hauv kuv lub tsev no ces twb yog zoo heev lawm mas. Koj txiv, kuv thov koj thiab los mas, txawm li cas los yuav tsis yuav, wb twb sib yuav los txog txij no lawm es, tsis txhob muaj yam tag los hais, tsis txhob muaj yam tag los xav lawm, kav tsij los pib wb lub neej. Es thov koj tsis txhob mus ua hluas ua dog ua dig los. Yog koj tsis xav kom kuv ua hluas, es koj los yuav kuv ua dab tsi no? Koj los yuav kuv yog hais tias koj tus kheej zoo li tej ntxhais nkauj xwb tiag na, kuv yeej tsis ua hluas li os. Tab sis vim koj twb tsis yog nkauj xwb lawm, vim koj twb muaj lwm tus me nyuam lawm es kuv yuav ua cas xav hlub koj na? Ua cas yus tu siab ua luaj li os lawv, lub neej yus mus ua ib tug poj niam nrog rau tus txiv uas tsis hlub yus thiab tus txiv ua hluas mas laj tshaj plaws. Kuv tus txiv wb ces sib ceg ua hnub ua hmo, ho ua hluas li ua hluas. Muaj ib hnub kuv hais kuv tus txiv, kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, kuv hais rau koj na, zoo li koj, koj yuav mus qhov twg mus, kuv qhia rau koj paub hais tias kuv coj niam yau los lawm. Ua cas yuav mob siab ua luaj li os, tsis muaj ib yam dab tsi yuav mob siab npaum li no. Xav hais tias yuav ua txhua tsav txhua yam kom zoo tshaj plaws, ua kuv tus hluas nraug wb sib plam. Nws thiaj li yuav xav hais tias kuv ua lub neej zoo los kuv twb ua tsis tau. Vim yog hais tias kuv yog ib tug neeg uas twb muaj me nyuam mas los yuav nws xwb, ces nws yeej tsis hlub kuv. Txawm kuv yuav hlub nws npaum li cas los nws yeej tsis hlub kuv li. Hnub ntawd kuv tus txiv coj niam yau los txog lawm tiag ntuj ntuj. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav mob siab npaum li no. Thaum nws coj niam yau los txog, kuv hais los yeej hais tsis tau. Kuv txawm hais thov kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam thiab txiv, thov neb thiab los mas, neb pab hais Koob, Koob tsis txhob yuav niam yau, yog Koob yuav niam yau kuv yuav ua li cas? Thaum ntawd kuv niam kuv txiv tau hais rau kuv hais tias, me nyab, yuav hais tsis tau tub Koob os mog. Tub Koob es nws hais tias nws tsis tu siab nrog koj ua neej lawm, nws xu siab koj dhau thiab nws qias koj dhau lawm vim koj twb muaj me nyuam koj mam los yuav nws. Es nws xu xu siab koj, es nws twb tsis xav nrog koj ua neej li lawm, nws xav mus yuav tus uas tseem yog nws ib leeg tus xwb. Wb thiaj li hais nws txhij hais txhua lawm los wb twb hais tsis tau li os me nyab. Niam thiab txiv, thov neb thiab los mas, kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav ua li no, tab sis vim yog hais tias tsis muaj hau kev xaiv lawm thiaj los yuav Koob os. Thov neb pab hais Koob txhob yuav niam yau, yog Koob yuav niam yau kuv yuav ua li cas? Lub sij hawm ntawd kuv quaj thov kuv niam kuv txiv npaum cas los nkawd yeej tsis kam pab kuv li. Kuv tau quaj mus thov Koob, Koob, kuv thov koj, koj txhob yuav niam yau, yog koj yuav niam yau kuv yuav ua cas ua neej nyob, koj paub tias kuv mob mob siab. Koj paub mob siab los? Yog koj paub mob siab li ko, ua cas koj thiaj los yuav kuv mas? Koj paub hais tias tus mob tshaj yog kuv na, koj twb muaj me nyuam koj mam los yuav kuv, tus me nyuam ntawd koj twb tsis yog kuv tus na. Tus mob yog kuv xwb, hnub no koj txeej mob thiab los? Koob, kuv thov txim mas, kuv thov koj los, thov koj tsis txhob yuav niam yau Koob. Yog koj yuav niam yau, kuv yuav ua cas ua neej nyob? Kuv paub tias koj yuav tau niam yau, ces ntshe koj yeej tsis hlub kuv li lawm. Yog koj paub li ko ces koj kuj khiav mus los mas, tsis txhob nrog peb nyob lawm los mas, ib niag poj niam qias li koj ko na. Koob, kuv thov koj thiab mas. Txawm kuv yuav quaj, kuv yuav thov npaum li cas los yog koj yeej yuav yuav li ces kuv tsuas thov ib qho xwb, koj txiv. Yog koj yuav niam yau lawm, kuv thov koj hlub niam yau wb ib yam puas tau? Koj xav kom kuv hlub neb ib yam los? Yog kuv hlub neb ib yam tau kawg los mas, tab sis koj nco ntsoov hais tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev no koj yuav tsum ua kom tas, liaj teb tej koj yuav tsum ua kom tas ces kuv yeej hlub neb ib yam xwb mas. Koj txiv, kuv mam ua li koj hais txhua tsav txhua yam, tsuas yog koj hlub kuv xwb. Txawm hais tias yuav quaj thov npaum li cas los yeej quaj thov tsis tau, vim yog hais tias yus tus txiv yuav yuav niam yau lawm. Yus yuav quaj thov npaum cas los txiv neej no yog thaum lawv ua tuaj lawm, tsis muaj leej twg yuav hais tau li. Lub sij hawm ntawd thaum Koob yuav niam yau lawm, Koob hlub Koob tus niam yau heev. Ho hais txog ntawm Nkauj See, tsuas yog nyob nruab hlis xwb. Koob, ua cas koj twb tau niam yau, kuv twb tias kom koj hlub ib yam, cas kuv twb tsis tau pum hli koj tsis sau dej rau kuv da li, ho cas koj ho sau dej niam yau da? Es puas yog koj twb tsis hlub kuv na? Kuv yeej tsis hlub koj, kuv qhia rau koj paub hais tias yav tas dhau los kuv hlub koj kawg, tab sis txij no tod ntshe kuv tsis hlub koj lawm, vim koj yog niag poj niam ua kuv xu siab dhau lawm thiab kuv qias neeg dhau na, koj paub li ntawd. Koj tsis zoo ib yam kuv tus niam yau no na. Koob, cas koj yuav hais tau mob kuv siab luaj li os. Koj tsis txhob quaj, txawm koj quaj los nkim koj tej kua muag xwb os. Txawm hais tias yus yuav quaj npaum cas los lawv yeej tsis hlub yeej tsis pom txog yus li lawm. Thaum ntawd Koob tsuas yog hlub hlub Koob tus niam yau tas li lawm xwb. Ntuj, lub sij hawm thaum kuv pum hli tau ib lub hlis ntau, kuv tsuas yog niaj hnub ev kuv tus me nyuam wb mus ua teb tas li xwb. Kuv tus txiv thiab niam yau lawv tsuas yog nyob tom tsev yeej tsis pab ib txoj hauj lwm li. Pub qaib pub npua los yeej tsis pub. Txhua yam txhua tsav hauj lwm kuv tag nrho xwb, tab sis kuv tus txiv nws yeej tsis hlub kuv li lawm. Kuv ces niaj hnub xav txog Tshaj Meej hais tias yog vim li cas lub sij hawm ntawd kuv tsis ua siab ntev tos, txawm kuv txiv yuav muab kuv tua los kuv xum tuag, thiab kuv ntseeg tau lawm hais tias kuv txiv yeej yuav tsum tsis tua kuv. Yog vim li cas thaum ntawd kuv thiaj li tsis tswj? Niaj hnub no kuv thiaj los ua lub neej tsim txom thiab tu siab tag npaum no. Kuv tsuas xav tas li li no, txoj kev kuv khuv xim Tshaj Meej, txoj kev kuv nco Tshaj Meej loj tshaj plaws li. Koob hlub niam yau heev, txog thaum Koob niam yau nkawd twb sib yuav tau ib xyoos lawm, niam yau twb muaj me nyuam lawm ces Koob ntxub kuv heev li. Ho kuv los khwv heev, kuv laus tas li lawm. Koob txawm muab kuv xa tuaj rau kuv niam thiab kuv txiv lawm. Koob hais tias Koob tsis yuav kuv, tab sis vim hais tias peb sib txheeb heev li, kuv niam thiab kuv txiv, Koob niam lawv hais txhua tsav txhua yam, yus tsis paub ua li cas li. Tab sis Koob hais tias Koob yeej tsis yuav kuv. Ho ntawm kuv, kuv quaj thov Koob npaum cas los Koob yeej tsis lees kuv los ua Koob tus poj niam li lawm. Koob thiab niam yau lawv tau los tsev, kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob. Thaum kuv pom kuv tus hluas qub hluas nraug uas Tshaj Meej ntawd nrog nws tus poj niam ua ke, nws hlub nws tus poj niam heev, thiab nws yeej ntsia kuv tas li. Nws yuav xav nrog kuv tham npaum cas, yuav xav nrog kuv piav txog txhua tsav txhua yam los vim tsis zoo li lawm. ntawm kuv ces mob li mob siab, khum li khum xis txog nws hais tias yog kuv tau nws, ntshe nws yuav hlub kuv heev. Vim yog li cas kuv mus tau Koob es Koob yuav tsis hlub kuv li? Koob tsuas yog niaj hnub tsim rau kuv ua kuv mob siab xwb. Tam sim no kuv twb laus laus lawm tiag, hnub nyoog twb yuav ntau 60 xyoo laus tas li no los kuv tseem nco Tshaj Meej thiab tseem khuv xim Tshaj Meej tshaj plaws li os. Zaj dab neeg los yog neej neeg ntawm Koob thiab Tshaj Meej thiab Paj Npleg lawv muab xaus li no. Nyob rau ntawm tus hluas nraug uas Tshaj Meej ntawm no, tus viv ncaus uas Paj Npleg ntawm no, nws tau sau nws zaj dab neeg ntawm no rau kuv hais. Nws hais tias thov txim ntau rau ntawm Tshaj Meej, nws yeej tsis xav hais tias nws yuav coj los piav, tab sis vim yog hais tias txoj kev khuv xim Tshaj Meej, nws thiaj li tau muab sau tuaj rau kuv, Nkauj Mim, piav rau peb sawv daws tau mloog. Yog hais tias tus tij laug Tshaj Meej koj tau hnov txog neb txoj dab neeg los yog neb txoj kev sib hlub ntawm no lawm, thov kom koj nco txog koj tus qub hluas nkauj Paj Npleg me me thiab. Nws hais rau kuv hais tias nws nco koj tshaj plaws li, txawm txog niaj hnub no txoj sia twb yuav tu lawm los nws tseem khuv xim koj los txog niaj hnub no. Nws thiaj li ua ib siab tsis yuav txiv li, xav txog txoj kev khuv xim koj los txog niaj hnub no. Yog hais tias koj tau hnov kuv zaj dab neeg los yog neej neeg ntawm uas tus viv ncaus Paj Npleg ntawm no muab fim tuaj kuv hais, thov kom koj nco txog nws me me thiab, vim hais tias poj niam nws yeej hlub tiag tiag. Yog li ntawd, neb txoj kev hlub kuv yuav muab los tham xaus li no lawm xwb nawb. Txawm hais tias kuv piav tsis tau zoo npaum cas thiab kuv piav twb tsis tsawg npaum li koj sau tuaj los thov koj zam txim ntau ntau nawb, tus niam laus Paj Npleg. Yog hais tias leej twg nyiam kuv yuav dab neeg neej neeg los nej muaj dab neeg neej neeg sau tuaj rau kuv piav los yeej tau. Thiab yog nej nyiam no thov nej pab tiv tam kom like kom share rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau kuv cov phooj ywg sawv daws uas nyob hauv YouTube los hauv Facebook no nawb. Mam li sib ntsib dua. Ua nej tsaug.